Ege sabaudit Domine, vocem meva, qua acclamam avi, avarte. Adiutam meus evestu, ne devere divini quabas me, ne eve quid specias me. Deus salutaribus meus. Dominus illuminabat civium meum. Et sabarus mea quem tibi mebo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, ebet nunc et semper. Ebet in saecula saeculorum. Amen. In saudi Domine vocem meam, quam acclamam avi, avare te. Adiutor meus evestu, ne devere divini quabas me, ne eve quid specias me. Deus